Lecce, a fianco a l'Egidio di Cima Bannona. Bravissimi!